Hello everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hoi lamsogo ani channel o kha khaino jotono kaham wngna hinwi, hinkhe ang bo kaham no. Hinkhe nog ano sasukjak musukjak nugwi tongkhna, o sini bwrwi naithok khe hede ba hinkhe. Tabuk thangwi tongo ang airport o babno nainani bagwi, hinkhe bo tini Delhi ni phai tongo ta. Hinkhe tabuk tamo tongo 2:20, hinkhe bo oro 4:30 rogo sok pai no sai, ani mote ta 4:30 rogo sok painai. Hinkhe tabuk hinkhe chwng nokho sinai ta. O gari bai thanai. Hinkhe ang khe gari rok bisi kaimiya. Tini khe saimaliya gari kwtal. Bwtwi kwbati bai dari horo. Hinkhe chwng airport o to sok paikha, tabuk hinkhe o bisingo dokan kwrwi hinwi se himwi teisa chwng gari parking khaikha ta puila o, hinkhe manwi painani kho, hinkhe tabuk chwng kisa himwi se thangwi ma tongnai. Hinkhe oro joba naithokmani omo naithok bubar kwrwikha, abono tei waisa thangphuru ayang bag wng thangphuru phunuk siwano bini bubar bwswk naithok naithok. Hinkhe ko ani logi tong rok, hinkhe ani logi sab tong rok guess khai sai ta omo nokno sana nai ba khai ba. Jaga naithokmani naidi, khum mamang kaijak. Yang yang jotono, yang rogo bo jotono khum mamang kaijak. Naithok naithok khe joba tei naithok swkang. Yang kwnwi rok kha naisingya borok simi dik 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 khe mwthanglaio. O dokan bo tamswk chalkha, saisi maliya yakung yakung sabai sukha. Tak phano malai kho. Khe phataro thangwi dokan naithok phaikha, je hima mani himlaikha. Haiphano se dokan, fast food dokan maya ta, hwnkhe chwng chana nai mankhe fast food. Hwnkhe mairok to chanani muchungya, hwnkhe gari kakha tei mai chamya, hwnkhe teisa airport bising bisingo habwi canteen o tamo man nai nai gana. Aswk kosto khe him thangwi se puila phuru pathakheno wngwi thangamo je himna nanglakhamo kosto khaiwi. Hwnkhe ani mokol bising yong tamjani habwi thangkha hima himang se mokol yogwi tongkha yang hwnkhe satigi. Tabuk hwnkhe chwng thangwi tonglaio chanani bagwi. Hwnkhe tabuk khe chwng oro canteen o sok paikha, manwi nalainani bagwi tinjona no uansuklai tam chanai hinwi, hwnkhe yang khe borok manwi nai tongo tam chanai hinwi, kwrwi sai tongo omo chadi omo chadi hinwi, hwnkhe ang khe chicken chowmein chadi hinwi sakha, chicken chowmein no bakha, hwnkhe ang khe ang khe mwlang mwlang nai tongkha, lachimani aswk kaham khe video khai manliya, hwnkhe chwng oro chaya hinmani no haiphano table khali manmani bagwi tabuk oro no chasinai naikha. Hwnkhe egg roll simi sokpaiya kho, chowmein khe sokpaiya kho, bongni simi sokpaikha ani sokpaiya kho. Song kwbrap. Puila o kothoma chamani. Hwnkhe chini noodle sokpaikha. Hwnkhe ang swkang taste khainai gana tei. Thok bwla motom moti. Haiphano chini Khumulwngni paiya. Bo suno chai paikha, chai pai tabuk chwng thangsinai phataro. Ye bemar rok hai paikha, hwnkhe thogo, thokya hwnkhe haiphano chini Khumulwngni chamungno paiya ta. Tabuk khe chawi ukui shanti khe bohok shanti ma kha tak teisa chawi chawi. Hwnkhe thangwi tonglaio gari o kisa progress khaina bo achugwi. Hwnkhe borok hwnkhe twi painani bagwi thango, babu phaikha hwnkhe twi rok kangjagano flight o, flight ni ba haiphano aro bo ma nwngna wngkha khe o. Hwnkhe haiphano gari rogo chwng phano nwngwi mano ta twi kangkha hwnkhe. Hwnkhe juice to nakha manwi dam dam chajaknai rok dam dam pura. Marung suka. Khe mo khe pineapple ni ice cream tak chai bokhorok thanda khaina gana khulukla do. Hwnkhe ang saimanya sini buphuru jani ano khogwi video khaio, ang tabuk video edit khai phuru se nugo o video no, hwnkhe lama kwrwi wngwi chwng yang tei kuruk phaio, hwnkhe eko lama hwnwi ang bongno ma phunukha ta. O jobano ang naithokjago hwn samani chini ang khe kwchak wng tongya da omo khe aswk kwchak ya ta kisa kwchak gulapi hai atwi hwn sinai. Hwnkhe bwkhwrwi rwi tongo naithok naithok. Bini bwlai bo naithogo, khumni slai lai bwlai tei naithogo. Hwnkhe omo rok kwrwi khe thangkha. Hwnkhe ang khe tak phano ice cream chabaiya kho tongkho. Hwnkhe yang rogo bo jaga naithokmani naidi, hwnkhe nokha bo tini khe sal thanda wngwi naithogwi tongkha. Babu sok paikha, tabuk khe bono nainani bagwi thangwi tongo. Gate bwskango. Hwnkhe bono nabai kheno nogo thangsinai. Gari kamani bokhorok bo mihimsukha. Sailab kwrwi omorok hwnkhe. Tabuk hwnkhe chwng thangwi tongliya babuno naharnani bagwi. Hwnkhe biyang twi jani no saimaya kho. Waisa phano ma phaio kho ang. Hwnkhe bui jotono phaibaikha, babu hwnkhe phaiya kho. Babu sok paikha, tabuk hwnkhe chwng nogo thangsinai. Babu khe bini dol bai malai kok sai tongo, tabuk hwnkhe chwng thanglaisinai ta. Hwnkhe chwng nogo sok paidrop, hwnkhe nogo phaikhe no ang rirok change khaima nakha, bokhorok mihimani gari thuna muchungmani, thuna muchungmani, tamo thuna muchungno sasi maliya. Ni tabuk kisa rest khargrana ta. Hwnkhe mo hinkhe babu Delhi ni jomani pai dry fruit, dry fruit no hinjanai hai diba? Kismis bai akhrut hwnkhe teibo tongo. Hwnkhe mo khe sejana, chini yang khe sejana rok masa manthokya kho, ayang khe manwi se rakwi tongkha. Hwnkhe yang khe kwrwng ni sai norom se thokjak khugo bisi. Hwnkhe babu paimani balok khna kisa bakhuma rok per tongkha ta, eko nosto wngkha ta kisa. Bo phaimani swkang rok pai toni khna, hwnkhe mo hinkhe chwrai bwsani blazer, omono khulugwi tabuk naina nai tonglaio, bo tei naithokha naithokya. Chwla borok rok hwnkhe teisa ri rok paina rwngya, chini bwrwi borok rok ni sai hai de ba, abono ma naikha, nala naithokha naithokya hinwi. Hwnkhe ang kheno naithokjak sukha onek no, hwnkhe colour bai bo mwchang gano hinwi kha khaio. Hwnkhe naidi, ri rok hwnkhe pura kaham, dap dam ni bwla hai de ba, hwnkhe ba ri dam ni hwnkhe ba ri bo kaham nung se bwle, hwnkhe blazer kainwi paitongmani, hwnkhe ta kaisa hwnkhe green colour hai, kaisa hwnkhe blue colour hai, green phano omo kisa twi rwma colour hai ta. Kath badam mo hinkhe, omo tamo ang bo saimaliya, norok jotono comment khai sanani ta pokdi, khulugwi phunuk sio no kaisa. Hinkhe omo tamo norok jotono comment khai sanani ta pokdi, ang khe nespati singha hinwi tongo, hinkhe nespati ya hin sao babu hinkhe, omo hinkhe kaju badam, hinkhe apple bo paitwi phaikha, ayang nini dam kwlai hinwi. Dam kwlai bolte ayango teisa dam kwlai ta eko chini yango, 50 taka hwnkha hwnkhe ayang 40 rok atita hinkhe omo khe chwrai bwsani juta hinkhe juta bo onek no naithokjakha naidi patani hinkhe o ta kaisa hinkhe raja rokni kama hai se ma tongsio ang naithokjakha omo bo. Hinkhe mo hinkhe mani bagwi naitwi paitwi phaimani babu hinkhe onek no naithok naithok khai choice khai bahai khe jani paituna rwngkha ani babu hai reba hinkhe mo hinkhe ma bai mo mwchang sukha o colour naidi hai phano. Size simi kisa kotor hinkhe size to chwng kunu wngya, somoyo phungo somoyo ramo hinkhe hai phano subui mana sinai ta kotor ni bagwi. Hinkhe ma bo naithokjakha onek no. Nwng atwi colour se ulta kuphur nugo. Buini swkang swkang ang se kaju badam khulugwi chai tongwi khuna hari. Hinkhe haiphano pura sabuiya packet kwbangma tongpho hinkhe ba saichok kwrwi chwngkhe jekhe hinkhe thangwi chanani mamang chanani mamang kun jaga phano thangwi chaya omo kok kwrwi taiko hinkhe packet kwbangma tongkha ang khaising chabaiya bong bagwi bo narwk tongo omo khe kismis rok akhrut rok hinkhe apple rok. Hwnkhe muya bo khe rwkha, hwnkhe ani muya bo kuthuk kha, hwnkhe ba tabuk hwnkhe kakamuk ri rwsinai tei hwnkhe kakamuk bai muya chaya baluk sukha, muya simi aondro chajago. Hwnkhe o swkango kakamuk khochaini phaimani mo khetoni, hwnkhe khetoni kakamuk rok hwnkhe bahan rok teisa manu hai ba pukhiri ni sai. Hwnkhe tini khe babu phaio hwnkhe ba muya bo ma chaya phai ang Delhi rogo, hwnkhe bono sejna paitwi phaimani tai ko bono khugwi rwkha. Hwnkhe yang ani muya bo kuthugwi tongkha tei kisa bwtwi rankha hwnkhe awan ri rwsinai tei hwnkhe yang ma hwnkhe a bajo sep tongo. Hwnkhe eko naidi ani muya sejana kakamuk rwi aondro khaimani bo munkha thothono thokya nok jotono comment khai sanani ta pokdi hwnkhe mo hwnkhe a baja khaimani bo mun paikha taiko set paikha hwnkhe mo dersa no hwnkhe baja khainai hwnkhe o a phonsa munkha hwnkhe no chini oro mui kaisa bai hwnkhe mai se miya jesa phano baja khai phano tong nang ta. Test khaini gwnang bwtwi wngkha thothoka thokya mwkhang sujai kho ang. Sero chao, sero chao, haikhe pai se. Hwnkhe Mo hwnkhe chini baja khaimani taphano muya kho. Muja thoka saga de pupla. Muja thoka saga de. Nwng kaka mudu kusuk man ba. Do kusuk phunla. Wah. Wah. Buko nai gina akhai la. Ma kus kri khala ha. O gada. Da ko. Mo hinkhe babuni bagwi mui pengjak swngdi bwlai bai a, hinkhe bo bisi moso rok chaimaya bagwi bono alada khe pengwi rikra kha. Hinkhe mo hinkhe kalu sorokni mui sagwi mani motor bai kakamuk aboni duro. Hinkhe mo hinkhe babuni bagwi muya rok. Hinkhe Puplu rani phaisano sai tongphaio ani mwsamani video tangwi riya hinwi, abagwi se ang o video kwcharo dai ma rwsio. Hinkhe norok bini mwsamani ang thukjak kha, norok jotono comment khai sanani ta pokdi, enokno gan rwchapna kwrwng, mwsana bo kwrwng. Hinkhe tini ni bagwi vlog aswkno, next vlog jotono manphinai and like share khe ta pokdi jotono no. Bye. Yeah.